In teachtan seo chugain, bai se anam díru ar wadrú tá cinálín craicálte. Siniad na brocaire. Bhí na maidí seo abalta gul ó rinne go dinne leis na teachtaireachtaí seo. Rinn siad a scíar ins na trinsí. Tá siad a wadmí scíúna na brocaire eile nó. Madraí eile don tuairte agus a go háirithe nuair smaoinn tú ar Madraí a bhíon ag fíoch nó ag seilg. Madraí nGael ar TG4.